Dans le métier, on m'appelle la veuve noire. Pourtant, je suis blonde de partout, même de peau, et même mes yeux. Ma mère disait caramel, mais en vrai, ils sont blonds. Non, le surnom, c'est rapport à ma spécialité, les condamnés à mort. Leur dernière volonté, c'est moi. Ils ont 1 heure, juste avant leur exécution. Ils choisissent ce qu'ils veulent, à part la drogue. La drogue, c'est interdit. Normal, c'est l'État qui paye. Croyez-moi si vous voulez. 43% demandent juste une clope ou une bouteille. 32%, un bon gueuleton. 24%, une pute. Le pourcent qui reste, c'est ceux qui veulent voir leur famille, leurs femmes, leur mère, leurs enfants. Mais ils sont pas nombreux. C'est trop dur, tous ces cœurs déchirés. Alors qu'avec une pute, c'est l'oubli garanti. Et comme c'est que des blacks, ils veulent tous une blonde. La première fois, j'ai flippé. J'ai cru qu'il allait me tuer, avec ses grosses mains et sa grosse bite et toute sa haine. Il n'avait plus rien à perdre. Dès que le gardien a fermé la porte sur moi, j'ai vu son regard vriller. C'était comme s'il voulait se venger de toutes les humiliations qu'il avait subies dans sa vie. Je crois qu'il était innocent. Ils le sont presque tous. Il m'a traité de tout de suite. De chienne blanche, de sac à foutre, de trou. J'ai souri en retour. J'ai fait tomber ma robe à mes pieds. J'étais toute nue dessous, plantée sur des talons dorés de 10 cm. Et j'ai dit, ça va aller. Je suis là pour toi. Profite. Demande-moi ce que tu veux. J'ai bien vu que ma blondeur nue le déstabilisait un peu. L'arrogance rose de mes tétons surtout. Il avait du mal à regarder ailleurs. Il m'a craché au visage. J'ai souri. J'ai essuyé ma joue d'un doigt sans le quitter des yeux. Et j'ai sucé mon doigt lentement. Sa queue a surgi d'un coup de la fente de son pyjama bleu. Et pour le coup, c'est moi qui n'ai pas pu regarder ailleurs. Je n'en avais jamais vu de si grosse. Une putain de matraque. Il a vu ma peur. Il s'est jeté sur moi d'un bond, comme un fauve. Il m'a retourné, plaqué au mur sale de la cellule, m'a collé une main sur la bouche, l'autre sur la chatte, et il a soufflé dans mon oreille en glissant un long doigt dans ma fente et un pouce dans ma bouche. Maintenant, je vais défoncer ton petit cul de salope. Tu peux mordre, mais pas crier. Je ne sais pas si c'est son odeur de bête, le poids de son corps, sa phrase, son doigt ou la pression de sa bite sur mes fesses, mais je me suis ouverte d'un coup, comme un fruit trop mûr. J'ai tellement mouillé que toute sa main s'est retrouvée trempée. Il a lubrifié sa queue en la faisant coulisser dans sa paume et il me l'a enfilée lentement dans le cul jusqu'à la garde, en me donnant des claques sonores sur les fesses et en me pinçant le clitoris. J'ai cru que ça n'allait jamais finir. J'ai mordu, sucé, mordu son pouce et pleuré de douleur, de plaisir mêlé, je n'ai pas crié. J'ai fini par voir les yeux exorbités du gardien qui s'était collé à la petite fenêtre et devait se branler derrière la porte. Et j'ai joui. Le fauve dans mon dos aussi, avec un feulement sourd. Je n'ai pas bougé. Il s'est effondré sur ma nuque, en larmes. Je me suis retournée vers lui et j'ai vu un enfant. Je l'ai déshabillé, je l'ai allongé sur son lit de camp et je me suis blottie contre lui. On a fini l'heure, enlacés comme des naufragés, sans un mot de plus. Puis la porte s'est ouverte, j'ai remis ma robe et je suis sortie. On ne s'est pas dit adieu. Le gardien m'a lancé un coup d'œil salace, mais je l'ai cloué du regard. Je n'ai pas dormi pendant toute une semaine. C'était il y a 4 ans. Depuis, je me suis spécialisée. Je suis devenue la veuve noire. J'aime ces hommes perdus, l'intensité de nos rapports. J'ai même du mal à baiser avec des mecs normaux. Je me sens comme une bonne sœur en plus sexy. Je les aide à faire la paix avant de partir. Je leur donne tout ce que je peux. C'est ma façon de militer. Et ils me le rendent bien, mes condamnés. Chacun à leur manière. Je bosse dans 5 États. Il y a beaucoup plus d'exécutions que ce qu'on croit. Et ça gagne pas mal par rapport à la rue, y a pas photo. Mais hier soir, je me suis grillée.
Il s'appelait Ben, plus que beau, renversant, métis, méprisé par les blancs, détesté par les noirs, adoré par les femmes. On l'a accusé du meurtre d'un mari jaloux, alors que c'est lui qui avait failli se faire trucider par le mec, qui par ailleurs était joueur, endetté, bref, règlement de compte, rien à voir avec Ben. 3 ans de couloir de la mort, et hier, fin de partie. Ben m'a raconté sa courte vie à toute vitesse. On avait peu de temps. Il avait très peur de la chaise électrique, et le disait sans honte, c'était le premier à me parler sans phare. Il m'a caressé en même temps qu'il se racontait. Des mains de pianiste ou de sculpteur, une douceur de printemps. Il m'a dit « Tu es si belle avec tes yeux caramel ». J'ai dit non, ils sont blonds. Ça m'a fait penser à maman et monter les larmes aux yeux. C'est lui qui m'a consolée. Il n'a rien demandé. Il m'a embrassé les paupières. Il m'a caressé les cheveux, comme personne ne l'avait fait depuis mon enfance. Mon cœur a fondu sous sa main et l'amour m'a submergée. Ben, c'était l'homme de ma vie. Et c'était trop tard. Je n'avais que le temps de lui dire adieu, et c'était impossible. Il m'a assise sur sa queue dressée, et c'était comme une évidence, un prodige, l'emboîtement parfait. Vertige de nos salives et nos regards embrassés. Nos bouches s'entredévoraient sous le voile de mes cheveux. Nos seins, nos ventres palpitaient de concert. Il m'a demandé de l'aider dans un souffle. J'ai promis tout ce qu'il voulait, sans comprendre tout de suite. Il a embrassé chacune de mes mains et les a positionnées autour de son cou, les pouces sous sa pomme d'Adam. Il m'a dit « Merci, tu es si belle avec tes yeux blonds ». Il a souri. Et j'ai serré. Il n'a pas débandé. Je suis restée sur lui jusqu'au bout. Ils ont dû se mettre à 2 pour nous séparer, l'arracher à mon étreinte. Il paraît que je risque la peine de mort. Je ne sais pas si c'est vrai. J'attends toujours l'avocat.